verovali ili ne, ali poslednje rijaliti rešetanje sa Jocom novinarom za ovu televizijsku sezonu. Nakon ovog priloga idemo na kratku pauzu, ali tu smo brže nego što mislite. Red je da za sam kraj, što bi se žargonski rečeno reklo, zakucamo. Mi se nalazimo ispred zgrade gde žive Miona i Ša i konačno ćemo zaviriti u njihov dom i videti kako to izgleda. Oni će nam otvoriti vrata i progovorit će apsolutno o svemu. Idemo da vidimo, ja im zvonim, penjem se i upadam u stan. Evo nas ispred Nenadovog stana, molim vas, Aleksić, sve po pesu, ja ću sad da pozvonim, znam da nas tamo čekaju Ša i Miona. Konačno smo došli da vidimo kako izgleda njihovo ljubavno mesto. Da vidimo ko je. Dobar dan. Čekajte ovako, izvolite. Poštovanje. Pre svega da vam se zahvalim što ste nam pružili priliku da vidimo kako izgleda vaše ljubavno gnezdo. Miona, jesi dobro? Izvolite. Ajde, čekajte, samo ovako da se nekako namestimo. Ja sam sad najavio ljubavno gnezdo. Vi ovde, Ša, uživate. Čisto da objasnimo gledalcima. Čekaj, gde nam bežiš? Čisto da objasnimo gledalcima. Ovo je novi stan koji si uzeo. Pre Elite 7, je li tako? 10 dana bukvalno pred Elitu 7. I sad je konačno došlo vreme da vidimo kako to sve izgleda. Može. Miona, jel se osjećaš da se kaže ono kao kod kuće? Pa osjećam se, kako ne. Bravo, to je najbitnije. To sam i ja pitao, znaš, rekao, je li ti opušteno, je li ti lepo? Da, uživa, znači, baš to, zato što je novo i prvi smo koji su kročili ovaj stan i onda nam je, znaš, zajedno smo ušli u sve ovo, tako da, eto. Čekaj, hoćemo da krenemo odmah kod kuhinje. Ona je ovako nekako ovde prva. Da čuje, Miona, praviš li sarme? Nemoj mi ono makarone, jaje i to, nego je limaju ona prava tradicionalna jela. A baš sam to htjela da ti kažem, da sam pravila pastu. To jesam, koja je bila perfektna, lepša nego ono koju on pravi, oduševio se. Ocena od 1 do 10, odmah da čujemo. 10 plus, da kažem. Zaista, to sam pravila. A to je realno, pa je realno. Stvari koje ja volim da jedem, to znam da pravim super. A što se tiče ostalih stvari, tu je on. Mada ne opterećamo se sad oko tih stvarčica, više imamo nekih prečak posla. Da budemo iskreni i naručujemo. Pazi, jeste da pravi ona, pravim ja, ali i naručujemo, znaš ono, uživamo u tome da stigne nešto. Jedemo i pice, jedemo svašta, nešto što... Ma, veruj mi, samo... Samo još da dobijete jednu 10 kila, kako se sve... Ja sam počeo da dobijem. Potrudit ću se da smanjim hranu. Moram ovih par dana kao da probam sve i svašta, da se prisetim nekih jela, ali mora da se trenira ubrzo. Ubrzo, dobro. Hoćemo da pređemo u dnevni boravak, da vidimo kako to sve izgleda. Ša, pretpostavljam da si ti to sve birao, jer si ti to uzeo pre Elite, ali možemo slobodno i da sednemo, da ovako malo popričamo. Pretpostavljam, Nenade, da si ovo ti sve birao, ali da li ima neki detalj koji si, Miona, sad ti posle Elite izabrala? U stanu? Pa to su više sitnice, tipa jastučiće smo dokupili, tako te neke baš sitničice. Sve u suštini on bira, to jest njemu su, dobro, on prilike rekao svoju zamisao. Polako. Ja. Izgubio glas. Ode, pre realitija. Da. Ali generalno, u suštini, ja sad biram neke ovako oko garderobera, oko onog stočića za šminkanje i tako to. Da, tu će biti taj neki stočić za šminkanje, to ovde u spavaćoj sobi. To ćemo isto sada vidjeti. Tamo gde je studio, tu znači treba još da se doradi svašta nešto. Tek smo ušli, kažem, ovde i ono malo po malo se onako načičkava, kako da kažem, ovaj stan, tako da nećemo da preteramo, da ne bude prenatrpano, da ima što više prostora, ali te neke sitnice još fale, ali blizu smo ono, da. Znaš šta su sad gledaoci očekivali? Ja sad kad ovde uđem, da tu bude haos, da bude vika, da bude dreha, znaš kako su navikli u realitiju, ali evo sad iskreno da mi kažete, od kad ste izašli, da li postoje svađe, da li ih ima i kako funkcionišete? Mislim, kao ušuškate se, gledate filmove, serije, kakva je situacija sad kod vas dvoje? Pa, nemamo rasprave zaista. To su ono mala neka ljubomorisanja, baš sitnice neke, ono, i to traje svega 2 minuta. I ko bude kriv? Evo, Ša pokazuje. Pa nije ko je kriv. Malo ja njemu, malo on meni. Ali mogu ti reći da ona, kako se zove, ok, za mene znaju ljudi ljubomoran i sve to, ali ona i to, boga mi neke stvari... Ja sam to govorila da sam i ja ljubomorna. Kako obožavateljke prilaze? Ma ne oko toga. Ne, ali to su sitnice, ali meni čak ono... čekaj, znači ti si i na ovo ljubomorna, da, kao, pa vidjet ćeš kao. Ja sam to pričala i tamo, da sam ja ljubomorna jako, samo što to malo ispoljam na neki drugačiji način, ali generalno ovako uživamo, gledamo filmove, jedemo stalno nešto, to mi je najgore. Posle Elite verujem da ste ženi hrane, to je broj 1. Jedemo stvarčice, idemo u shopping često, tako da najnormalnije onako funkcionišemo, ništa sad... Ali moram da vam priznam, ljudi stvarno nisu verovali da ću ja sad ovde ovako doći, da će ovo zaista ovako izgledati. Pre svega, i vama sam sad i govorio malo pre kad smo pričali, nekako svi misli da će se Miona pomiriti sa Stanislavom, to je bilo najviše u komentarima. Onda je bilo nema šanse da će ona otići kod Nenada u stan, ona odlazi kod svojih, a pogledaj sad. Totalno deseta priča od onog što su gledalci mislili da su vidjeti. Gledaj, ja sam to pričao ljudima sve vreme, nego... Ali ti si sumnjao to izgleda? Jesam, teško je zapoverovati jer, kažem, sa strane jedna priča za stolom, kad mi ona onako ustane i kad priča, to je 10. priča, davala je svima za pravo, pa čak i meni, da sumnjam u sve to. Opet je bilo nekih stvari zbog kojih sam ja onako negde i bio siguran da će doći ovde. Iskren da budem, mislio sam da ćemo lepo funkcionisati, ali da ćemo ovako funkcionisati kao da smo već, ne znam, godinama zajedno, lagano, donosimo odluke, lagano, nije totalno drugačije nego tamo. Valjda taj pritisak i valjda je na nju toliko, to se uticalo negativno. Ajde na mene, ja sam godinama tamo, pa mi već preko glave svega. Na tebe posebno negativno. Da, jeste. Jer meni je zatvoren prostor, kad nemam slobode. Ja sam neko ko u trenutku, ajmo ovde, ajmo onda stalno da zovemo. Dobro, možda si okruženim istim ljudima, ne možeš ništa. Da, pritom ljudima nekim sa kojima ne bih popio, ne kažem za sve, kažem za većinu, s kojima ne bih popio kafu. Bukvalno, veruj mi, popio kafu, ne bih pozdravio na ulici, ali moraš da živiš sa njima, dosta njih gotivim koji su bili tamo, ali većinu, znači ono je katastrofalno. Pa, te spletke, te ovo, te ono, tako da izdržate sve. Kako vas dvoje ovako sad pričate, kao da se poznate godinama, ja sad očekujem, reći ćete, sledi neka veritba, sledi neka svadba, beba, nešto. Hoće možda biti nekog ozvaničenja kada ste vas dvoje pitanje? Evo Miona. Ajde, neka kaže Miona. Probi led kad se ove teme... Pa zašto uvek ja moram prava da probim? Možeš ti toga. Pa, dobro. Pa, zaista ne planiramo ništa. Niti je meni sad u malom mozgu tako nešto. Ima vremena o tom potom, polako, tek smo izašli da se mi stabilizujemo ovako sa svojim glavama, da se lepo onako uselimo, mislim, ja smo se mi uselili, ali da sve to lepo namestimo, sredimo, posao, pa lagano o tom potom, ako sve bude kako treba, naravno, o tom potom. Kakva je situacija? Ja ne bih, znaš šta, opekao sam se i sve u što sam nešto srljao i sve to nije ispalo kako treba. Sad, bukvalno onako puštamo da sve ide svojim tokom i ja sam naučio lekciju ozbiljnu. Lepo nam je, ne želim da kvarim uopšte ni na koji način. Uživamo pa polako sve što je rekla ona, što se posla tiče. Evo, gledamo oko muzike, oko pesama, to znači... Je to pred kraj pesma? Neki duet, nešto? Jako je teško da se nađe nešto onako dobro. Ima dosta pesama, ali mi tražimo nešto baš onako da bude... Već kad je ovako prvo posle Elite da bude ubitač. Naravno. Dosta ponuda, dosta pesama, evo ti u telefonu, imamo šta god hoćeš, sve je okej, ali ja sam toliko postao perfekcionista. Ne, hoću da to bude svaka reč savršena. I meni njemu wow na prvo slušanje. Da, to je to. Da se odlepi. Da. Kako je Miona situacija sa roditeljima? Jel se čuješ sa njima? Jel imaš ikakvu komunikaciju posle realitija? Čujem se sa bratom, sa tatom. Mama onako o tom potom i sa njom. Mama je i dalje ljuta. Da, jeste, ali ovako je sve okej. Mislim, ja ih sa bratom kada se čujem pitam šta se dešava sa mojima, kakva je situacija, tako da sve je okej. Naravno, ići ću i do kuće opet, evo, sledeće nedelje, verovatno, kada vidimo koja emisija, šta i kako, svratit ću opet, bit ću malo i sa njima, sredit ću provešću dan sa bratom, sa mojima. Znam da će sve biti već vremenom okej, mora da bude okej. Znači, mama izgleda najopasnija, Ša, nje moraš da se paziš, ona ne popušta. Baka ne popušta. Tako je, mama na baku, tako da, eto, tu su slične, ali dobro, mora da se reši, ne može, mislim, da bude loše. Tako je, naravno, tako. Pa sve zavisi opet i od nas. A baka je bila najoštrija na finalu. Boga mi, ona je bila najopasnija. Ona je takva, inače, generalno, tako da, jeste jako, tako da to nije ništa novo, to sam navikla se već na takve situacije. Tako da... Ili priča sa bakom, mi se čula sa njom? Ma ne, niti ona želi, niti ja želim da pokušam još uvek. Ja otprilike znam, s obzirom na to kako ona funkcioniš i naš odnos kakav je bio unazad. Znam kako ću ja sa njom lagano, pustim, ja lepo se ona odljuti, pa najmanji problem odim na vrata, neću sigurno me izbaci, mislim, kad tad, tako da... Biće sve to kako treba. Jesi ti malo pokušao to sve da ublažiš? Pa ne, znaš kako, ja sam neko ko je uvek za to da popriča sa njima, da sedem sa njima, da vide kakav sam prema njoj, kako mi funkcionišemo, ali s obzirom na to da je takva situacija kakva jeste, rekao sam i za to onako puštamo vreme, pa nek oni sami procene kako je nama, kako je njoj sa mnom, kako mi funkcionišemo, evo, sami će imati prilike da vide, tako da vreme će pokazati sve, a ja mislim da nemaju zašto da budu ono dugo nešto, da to neće biti dugo trajanje, da budu baš toliko ljuti. Da li će me ikada prihvatiti, ne znam, ali da budu nešto ljuti na nju, stvarno nema potrebe, ona je tu za njih 24/7, vidjet će kako zajedno funkcionišemo, tako da mislim da vreme je najbolji pokazatelj, iskreno. Lepo je rečeno, hoćemo mi da pređemo dalje, da vidimo kako izgleda ostatak stana. Znam da je nekulturno i ne volim... Pazi, terasa, pokazam je to, ali tu je trenutno... Aha, dobro. Pokazat ću, bez obzira. Ajde, da proćemo slobodno, proći slobodno sa kameramanom, da vidimo... Vidiš, tu veš, po ceo dan se pere veš, to se suši. Znači, posle Elite samo je to glavna zanimacija. Da, glavna zanimacija, po ceo dan se pere veš, to se suši, to se slažu stvari... Gde ima mesta, da li ima dovoljno mesta, morat ćemo da dokupimo još jedan ormarić. Ružno mi je da ulazim drugim ljudima u novčanik, da pitam, ali moram, to ljude zanima, koliko je Nenade nekretnina koštala? Vidi, nova zgrada, dobro izgleda, top, namunjeno, ne smiješ da otkriješ. Potrebno cifru, mislim, ja mislim da... Biće mi dobro za naslov. Pa, dobro, 140 i nešto hiljada. Dobro, još dok se opremi sve... Pa ne, to je bez opremanja. To je bez opremanja, znači skoro pa... Pa, dosta. Prođite slobodno, vi prvi kao domaćini, pa ću ja za vama. Da li da upalimo? Čekaj. Može upaliti da se vidi. Evo, ovo nam je spavaća soba. Spavaća soba, dobro. Gledaj, ovde fali jedan detalj, ovde će biti... Ovako, to je neki njen stočić, ono za šminkanje. Aha, znači tu će sve da bude dobro. Da, to treba da se, kako se zove, još dokupi, da se tačnije napravi. Ovde onako legnemo uoče, dremamo, namerno ne stavljamo televizor ovde, televizor je u onoj sobi. Ovde kad dođemo, samo spavanjac i to je to. Nema priče, nema gledanja u ekran, jer smo odlučili baš da napunimo baterije. Da, veruj mi. Ranije sam u onom stanu imao i u spavaćoj sobi kao televizor i samo mi oduzme vreme, ono ne naspavam se kao čovjek, tako da. Tako da ovdje će nešto na zidu biti. Dobro, neke zajedničke fotografije. Da, to sam mu predložila danas. Kada bude došlo do poličici tu, to ću staviti neki onako lep ram sa nekom našom slikom. Sredit ćemo sve to, naravno. Slikat ćemo se još. Može. Ima vremena. Ajde da pređemo u toalet i studiju, to je još ostalo da vidimo. Ovde najviše vremena provodim. Kao čovek se tuširam posle toliko vremena, znaš ono, da mi niko ne ulazi u WC. Da niko ne kuca, da ne čekaš red. Ovde mi je milina. Jedva sam čekao da se uparkiram ovde. I studio za kraj. Da, ovde će biti studio. Znači, ovde za sada ovo, posle trebaju oni paneli, sve to da se načička još opreme. Danas smo, verovo ili ne, stavili kao neki cipelar, neki to nam je falilo. Fali još dosta toga, ali ovde će uglavnom biti studio, ovde će biti ta magija, ovde će se... Još jedan garderober je nemao mesta. Da, jedan garderober, ali to ćemo negde stavimo, to ćemo vidjeti šta kako. Stani, ovde Miona će vjerojatno svoju prvu pesmu. Naravno da će ovde, treba da se dokupi još kažete svega svega. Ne, trebalo bi, to je 100%. Jeste sumnjičava. A ovo je ring za TikTok, bit će TikTok to. A moram malo i da snimam, znaš, da se vratim ovo i tamo, zato što ljudi traže, ljudi žele to, a i nekako sam se navikao na TikTok, tako da ono... Što da vam kažem, meni je za kraj ostalo još da me ispratite, idemo da već moramo dalje, evo ja ću ovako prvi da započnem. Hvala vam puno što ste me ugostili u svom novom stanu, što smo nekako imali priliku da sve to vidimo kako izgleda. Mogu samo da kažem i vaša oaza ljubavi i vaša oaza mira. I ja se nadam da će biti prilike, da ćete sve one ljude koji su loše pričali demantovati i da će biti prilike kad još to sve tako dodate detalje i sredite da me zovete ponovo i da onda još jednom snimu i radimo reportažu. Nevezano za intervju i to, ti si dobrodošao, tako da kad god, a svakako ćemo... Kad dođe vreme, kad načičkamo sve, da dođeš i da vidiš kako to se izgleda. Čekaj, Elita 8 za kraj? Neko od vas dvoje? Ne. Nismo u stanju. Ne, gledaj, iskreno, zadruga Elita, to je nešto što gotivim i pokazalo se kroz sve ove godine koliko sam puta ulazio. ali sad stvarno nemamo snage, hoćemo malo da se baziramo na nekim drugim stvarima vezano za muziku i da malo uživamo i da malo odmorimo, jer smo se stvarno izmorili. Bila je teška sezona, naporna, pa ko zna o tom potom, ali što se ove sezone tiče stvarno za sad. Čak sam ja skapirala da je meni tamo jako interesantno, nisam to ove sezone znala. Vidi, Miona iza već osmicu potpisuje, to je to. Ma ne, moram da odmorimo, zaista sviđa mi se, iznala sam ja sve to lepo, snašla se bez nekih depresija i tako tih nekih stanja. Ne, bacala u depresiju. A dobro, ja sam to izgledala. Međusobno ste se depresirala. Ja sam rekao sve što je bilo ostaje tamo, tako da to nismo preneli ovdje, uopšte neku negativu, nešto, tako da idemo dalje. Samo pozitivno. Hvala vam puno. Ja vam želim da što više uživate i napuštam vas, sad da vam kažem. Ćao se ljudi, vidimo se. Ćao. Doviđence. Doviđenja. Pazite samo, gospodine, da se ne sapletete, izvolite. Ja sam taman mislio kraje u stanu, to je to, pozdravimo se. Ali čekaj, moramo da snimimo Ša ovog Poršea. Jel moguće ti sve u fulu posle Elite, daj da ja uđem u osmicu, da uzem i stan i Porše, sve po redu, da li je ovo moguće? Šta ćeš kao u reality ovo? A pogledaj na kraju, sve se isplati. Da čujem utiske, je li to bila tvoja želja, Mionina želja, čija je bila želja Porše? Mionina, šalim se, nije. Zaista nije bila moja želja, ja sam mu govorila da se malo strpi, da sačeka, ne mora odmah u 2-3 dana. On mora, on to voli, tako da izvolite. Iskreno, nije. A ja nemam ništa protiv. Imao sam nekog Mercedesa i dok sam bio unutra, sve vreme sam govorio ja moram da zamenim. Jer nekako nije išao uz mene, ovo mi je bila želja, tako da eto. Stani, kakav je osjećaj sad kad sednete, vozite se, jer svi gledaju, okreću? Pa nije baš, ja ni ne gledam da li ljudi gledaju, veruj mi, meni je to nekako da zadovoljim sebi dušu, jer to je nešto što volim, eto, tako da iz tog razloga nemam ja taj fazon kao parkiram, negde gledaju ljudi, to nije mi to u interesu. Miona, kako se tebi dopada, jesi zadovoljna, jer ocenjuješ 10+ ili možda neka druga boja? Ma sviđa, mislim, mogla bi naravno i neka druga boja da dođe obzir. Neka pink. Pink, da, zaista se prelepe neke folije, bio bi još moćni, ali za sada je sve okej. Sviđa mi se ovo, zadovoljna sam, ali on se pita, zaista. Ja, što se automobila tiče, ja nisam baš to... Ono je sve jedno bilo, majke, ba njoj, i onaj auto i ove sve je isto, tako da... Lagano, to je neki moj, da kažem. Puštam vas, sedajte. Što se kaže, pičite, pa se vidimo, uživajte, čao, vidimo se. But